ke chok che ke thek long si Chandra Singh Kro phan mai puang hoi pen pasunang ji pu ren sing rong phar social media long top lom long KFA atung adui ahoya puthak Assam Chief Minister aphan Pinpur alu kapajir Balipathar Inter Club League Football Tournament 2020 along Rongkimi FC goal isipen ke hai Kardom pinikar beng long life Adap Abirta long pen nilisami Julie Baby nonarjo ikha Birtang ton pen Rensing rongphar social media mate Facebook amethang status along cases amaipu Chandra Singh Kro phan copy kichok che ke thek don long pen le cases ke Chandra Singh Kro akhi kali Chandra Singh Kro phan mai phuar pupen pasunangji Chandra Singh Kro go back pupen danglok son pho alam the toksi social media long nong no ke jo rik prok lo Chandra Singh Kro komadlo lake karbiang long arab do anatumta chini pami Keramtang apora hud karbi jutang jubat chihijik jam ajok aning hanga lingsi jutang jubata talon ponlo ta chihijik jam lapen achet ke dokrai akarbia jutang jubat ke pangrum pontu jiaphan kabor I pona bang phulo alangli Chandra Singh Kro bonta piniarni lapuson akimea sai ke klempon veka bang phan cases mai puar pupen pasunangji cases ke amithanga khikali pupen danglok go back pualong anta alangli men ke kangdon hama bangke kopilo alangli ke chokche tante bangso alam ki komad loke bang aho bangso alam ke baklang pona bang phulake rensing rongphar alangli Facebook mate kapre social media amethang status alam ke klang rok lake ke ramtang train phain kora phi arni Singhason constituency borchan ahabar purna taro pathua klamalong ingdenging koraner kep habar karbi risonimso rong ajei katalona hut manpeng alohia phan kangthum karne ahut jutang amayalong sumrong hang jindabad BJP jindabad pu ke hang katarang social media long umpluklo kardom nilinon kedo lake tarangso kedamtang ni thoma prai inut social media long rensing rong farpo bangfu cases atma fan son pho aki chok che jongpon lo alangli ke jongpon hoda ke kedamtang 2018 aning kan pen pining an alangli son pho ke jongpon dolo cases ke Chandra Singh Kro akhi adat kali la jongpon lo alangli ki ju si case Chandra Singh go back copy post si alangli an thedung alam the cases me fu Chandra Singh Kro phan lapson social media long karbok ponlong poma so bangso putha ilutum nilinon cases me fu lapen bongchun ba phan ta kalam tarju phan nilinon alang tulong palitam Rensing rongphar abangphu amethang Facebook status along ke pangdak pona tengke ke damtang ningkan surihini ra krener cap aningkan narikol kangthu ningkan surihini ra kresir cap aningkan lama ke tar parlin fit donri along peker ke pair KYF ahut donri patang pon pedet lapen peneng ningkan surihini ra inkoya ningkan ahut ke hawar karbi risonimso ronga je along si BJP jindabad puke cases amaipu Chandra Singh Kro ke chokcha joine lopusi social media along jongpon lo Lapenan parta cases ke Chandra Singh Kro akhia dat kali cases pen mai phuang hoi pasunang ji lapen Chandra Singh Kro go back puta tokpon lo lapuson ilitung cases amai phu kro asang ho phan kopia pot si la an nong no ke jolong lok loma puwa puthak niltum karbiang long life pen cases atuma phan lamthe karju padupon lo bangso ahut Karbi Cultural Society akongchun bang Vidyasin rongpya hinpen karbiang nong life athing no kaning je pona tengke cases aphan nong no ke jot habara da puthak jutang kaching hon arara tuma phan klar dak pen nangkapachini duna tengke lapu henlo sumrong hang jindabad BJP jindabad pu ke klang rokalam ke cases atung thangnat ke chok chabe lake komane atung inut bang hini kangri kangrang atung aning kacheparang ahut anghualong alamlir bangju pen hamser da thegji pusi cases akongchun bang rongpia sangho ningje tubo mahut Assam minister apan kanthum karne ahut aso slogan ke hanglong mani lungkan ke chok che pen BJP jindabad pu dita da joine pen pinangalam che hang apela salam pen joine ni tum cases apanta nonglu ke jotum dolo mesa simera ke ni tum premo la pelo la que quisieras tomar chok chikali mate quisieras hawarame tomar chok chikali mani inut bahani kangdi kang tum ke chok chia joine
asi hawa me atumta asaputhak langklar chipi pon Lapuson KCS aphan kapin rempon ke chelang nodak anpin kongchun bang langboy ki pidun ke KCS ke komane jongjong akhia dat puke maduda chipupe lake karbia khei ajutang akhia dat lo lasi rensing rong pharsitami lapuan alam kirim thekdera phike social media long damdea prang kopi kosonsi kacheman det lo mapura lamthe isi nang arjunang ja polupusi arjupon News report Rosan Hanse Karbing Long Live KAAC pen NCHAC angtan kedo akarbiatum akimanga teng RD ki pidunja phanpura KCS pen KLA atum chelangra petsi sonsir ke paputhak Assam Chief Minister aphan kapanong apin puralo DCR deng kapajerdam Kedamtang Preni Payingkora Troxy Arni, Karbi Cultural Society Pen, Karbi Lameramayatum, Chilangra Petsi, Karbi Anglong Autonomous Council Pen, North Kachar Hills Autonomous Council Angkang Pen, Angtan Kedo Akarbiatum, Kisung Keboy Pen, Kapajok Dunjia Pan, Lapen Akemanga Putak, Ansose RD Kipi Dunjia Panpura, Assam Chief Minister, Sarbananda Sonwala Pan, Kapanong Apin Puralo, Karbi Anglong District Deputy Commissioner Arideng, Kapajodam. KCS pen KLA atum chelangra pet pen Assam Chief Minister aphan kapajirapin puralo along Jasemet ke jongpona tengke KAAC pen NCHAC angkang pen angtan kedo akarbiatum aphan Scheduled Tribe ajakong piponangji KAAC pen NCHAC pen angtan kedo karbiatum ahawar 6 Scheduled Autonomous Council piponangji Dispur LAC Scheduled Tribe atuma phansi panong pibetangji Longlea patas karbiatum aphan piponangji Assam Ahempi, Dispur Mate Guwahati Arongsopi, Kapangdangji Amen Pen, Dimoria Karbiatum Kedwalongle Kapanahok, Prabjin Pen Ingtonangji. Karbi Bangthe Asem Arongaje Katalonjia Din, Pekponsi, Kapaching Thurponjia Phan, Sorkar Penakera Piponangji. Dehal Mate Rongkerase Karklijia Phan, Assam Sorkar Pen, Aninkanwang Kuti Siakera Piponangji. Karbi Alam Aki, Kapathan Ponjia Phan, Bang Paroisi, Karbi Alam Phan Bang Ahoy, Pekponangji. Lapen Assam along relong Karbi Alam official language dengponangji pusi jongpon daklo Labangso apin puralo KCS Amaipu Chandra Singh Kro KLA Amaipu Hidinat Rongpi KCS Akongchunbang Vidya Singh Rongpi Lapen KLA Akongchunbang Liradhar Terona Tumsi Karbi Anglong District Adisia Phan Pajirdamlo News Desk report Karbi Anglong Live Non malamso dihina mo phan birteng tonik sinang Humridam ikha Dipu rong supialong kicheng sik mate non hedjong kangpumi the tidy town dry cleaners and launderers akuladalong nanglitum anam ki jongpen blanket mate kachiomapik kachin thanga peri osomar aperi karbia pindeng peseleng pini pekok lapen kaprek aperi ke chogabar sai long ikji lapen nanglitum jongsi akuladalong kedam jia phan apor duredat pusitami matha ikri Bangso aku lara longpen keton ke banabar sai setami long inchi. Lasi Humridam ikha the tidy town dry cleaners and launderers along. Adim lake Dipu Ronghelan Don Bosco Higher Secondary School Adu. Dihina mo pibutot birtar juthi lonang. Karbi Anglong alongli Adui ahoy Nagaland pen Meghalaya atum nangkepet pen akisung kachepajok mate kacerai kom thip thekjia puthak KFA Avinas Aruatum Assam Chief Minister aphan panongsi pinpuralo kapajir Kedamtang Preni Payingkora Troxy Arni Karbi Farmers Association atum pen Assam Chief Minister Sarbananda Sonowal aphan kapanong apin puralo Karbi Anglong District Deputy Commissioner Arideng kapajirdam KFA ahin pen Assam Chief Minister aphan kapajirapin puralo along kijongpona tengke Assam pen Meghalaya lapen Nagaland adui ahoy kachepera lamki non head pen kalilo bonta labang so alamki pinyarni anta jurun e plengun edetsi aphiong alamki ingdang thuonglo lase labang so along le alamki ingsam jin lapen prabjin pen kithir theba farman kapajutpon kokjia phan sarkar ahin pen dengponangji Lapeningkan pharo kresir kebra pho aningkan ahut Assam pen Meghalaya sarkarang bong
chelang rapet pen longle aduya hoy kapang dak ponateng manpeng kachik biseroy jia phanta pinpura lu along jongpon labang so pinpura lu KFA amaipu Avinash Ronghang Kongchunbang Amarjit Timong lapen penangan KFA klembang atumsi DCR deng pajirdam lo Rosan Hansi report Karbi Anglong live Balipathar Sports Association Atumchipatir Piponsi, Balipathar HS Pathua Klamalong Inter Club League Football Tournament 2020 kedamtang pre ni phayong kora troxy arni anikang sam por phai ke thomra achi timpen pathupon Bangso ke pathupon ahut Paglangso FC lapen Rongkimi FC atumang bongsi pathupon lo ke pathu ki chengpen pupu ke pathua teranga tumta ke thek se sarajok ke pathua por ki jurahut anke Rongkimi FC atum Paglangso FC aphan goal isi thaponsi parembon detlo Bangso ke pathua long klembang maipu Dilip rong pharpen japonsi ke thek nai abangpu Rongkimi FC jersey number cap Simon rongpia bangsi chepalong ponlo lapen laso anong e ratsai klembang komol bepensi pajir ponlo Bogajan pen ananterang Karbi Anglong live Tangti pini Adap Abirta ke lapon sikang toniglo domi thakmi arni kimi